pou lavenir nou ti pei. Soley leve, nou finn bien travay, aster finn ler pou rekolte. Pa met zwiser, napa met pareser, zot pa pou travay, zot pou vann nou pei. Mersi. Pa bizin monte enn tipe. Mersi. Les mo salie lepep ki devan nou zordi. Tou nou bann, La, mont li, mont li. Tou nou bann solda MSM, Mouvman Liberater, Mouvman Patriotik, Platform Militan, e bann dimoun ki pe zwenn nou an kour de rout pou vinn soutenir nou. Zordi nou pe selebre pli gran rises de nou pei, se laklas travayer. E sa lafoul, sa lafoul ki devan nou la, mo enn tipe mwins lexperyans ki Ivan Collendavelloo e Alan Ganoo, me mwa osi mo kapav dir, zame finn ena enn lafoul koumsa dan Vacoas. Kifer? Kifer sa? Se parski enn mazorite lepep fer nou konfians. La, devan nou, nou ena tou konpozan de nou sosiete arkansiel. E mo salie osi bann zenn, bann madam, bann madam ki bann pilie de lafami, ki kontribie a lekonomi, ki inkilke bann valer dan nou bann zanfan e dan lasosiete. Sa mobilizasion zordi la, li vinn konfirme ki zot pe soutenir enn gouvernman ki ena vizion, ki serye, ki ena enn disiplinn, ki pe travay e ki ena enn bilan. Nou, nou finn touzour koz enn langaz de verite. E mo pou dir ki a se zour, nou pa ankor reysi tou seki nou ti anvi fer. Wi, ena problem dan nou sosiete osi. Me selman, dimoun pe trouve ki nou pa fer okenn, e nou met tou zefor ki bizin pou sey regle e pou trouv solision a bann problem. Nou pe travay avek enn filozofi kot nou le kre lanvironnman neseser pou ki kapav kontigne ena plis linvestisman, ki li lokal, me ki li osi etranzer dan nou pei, e ki ena plis linovasion, ki nou pe amenn plis devlopman dan pei. Selman, kan nou fer sa, de lot kote, fode ki ena lazistis sosial. Fode sa gato la, kan li grosi, li bizin partaze ekitableman. Se poukwa nou finn viv li dan nou pei. E li bon ki nou konpare avek lezot pei. Get zordi dan nou pei ziska ler, nou ena lape, nou ena stabilite. Nou tou, nou montre respe anver nou kamarad, malgre ki ena bann diferans an term de relizion, de kiltir, de tradision. Nou enn lexanp pou lemond zordi. E sakenn dan zot, nou ena enn responsabilite. Nou pa les lopozision met dife dan nou pei, parski zot, pandan ki nou, nou pe konstrir, nou, nou bann batiser, zot, zot le detrir, zot, zot le amenn instabilite. Dayer, ou'nn trouve ki manier zot lalians reprezant mem e sinboliz linstabilite. Ou kone, an term de bilan, bann kamarad avan mwa inn koze, enn zour pa pou ase pou nou koz lor nou bilan. Me selman, les mo osi dir par lexanp sertenn kiksoz ki nou konsidere bien inportan, ki'nn fer pou sa pei la. Ou kone, konpansasion salaryal, kouma Soudes inn dir, mo krwar premie fwa dan listwar, donn enn konpansasion salaryal de 10 poursan. Minimem 1500 roupi, maximem enn plafon de 2000 roupi pou tou anplwaye, pou tou travayer dan sa pei la. Zame finn ena sa. Ou rapel? E mo touzour dir, mo touzour dir, konpare avek Navin Ramgoolam kan li ti Premie Minis, e bann sindikalis pou konn sa bien, li ti met enn formil ki apel, mo krwar, National Pay Council. Ou kone ki li ti pe fer? Zot pran to dinflasion, zot diviz par de, papa. E lerla li vinn dir ou, zordi li ena toupe pou koz, ah, bizin konpans pou linflasion. Nou pe fer li! Nou ki pe fer sa! Reveni minimem garanti zordi inn vinn 18 500 roupi. Dir mwa, dir mwa, misie Paul Raymond Bérenger, ki toultan tap lestoma, ansien sindikalis, li abitie dir li lager pou laklas travayer, li. Koze wi, me dan aksion, ki so bilan? Ki li'nn fer? Sa gouvernman la ki'nn fer saler minimem. E lor la, e lor la, e lor la, li ena toupe. Mo dir ou sa. Mari toupe zot ena, sa lopozision la. Kelke zane de sela, 2014, bann cleaners, pou rapel, zot ti pe tous 1500 roupi par mwa. 1500 roupi par mwa, ou ti kapav al tir rasion, ou ti kapav aste ou komision. Zordi, kan inn ariv minimem 18 500, li pe kritike, li pe dir ou pa bon, Li pe dir ou bizin donn ankor. E kouma inn dir avan mwa, sibsid ki nou pe done, sibsid ki nou finn done, lalis tro long, mo pa pou gagn letan, parski mo trouv soley inn koumans sorti la. Tou sa letan la, nou ti gagn enn letan parfe. Zot pa ti ve, parski mo konpran, nou, nou kouver nou. Zot, zot laba, zot dan soley. Alor, mo pa pou al long. Me gagn enn ti pasians, ekout mwa. Sibsid, zis pou donn kom enn lexanp. Par seki nou'nn fer pandan peryod Covid, kot nou'nn donn sibsid par miliar, me lor diri, lor lafarinn, lor gaz menaze, plis ki 4.1 miliar sibsid nou pe done pou aport enn soulazman a bann konsomater. E kouma inn dir, kouma inn bien fer rapel, hein, ti ena enn program dan lekol pou bann zanfan mizer, ti pe donn zot enn dipin, sa Ramgoolam ti rase dan labous sa bann zanfan la. Pansion, Fazila inn koze, mo nek pou mansione. Nou, kan nou donn parol, nou gard nou parol. E zordi, zordi, ena diferan kategori daz. Ena inn fini gagn 13 500, ena 14 500, ena 16 000. E mo pa pou koz bann seki pli aze. Me sa pe montre ki nou'nn fer plis ki seki nou ti promet. Aster, mo met lapopilasion an gard kont lopozision. Ekout mwa bien, li bien, bien grav. Si zot ena pou defann zot lintere, e pa zis bann seki gagn Basic Retirement Pension. Li konsern bann zanfan osi sa. Li konsern nou tou. Pa bliye 2014, samem Bérenger ek Ramgoolam ti vinn dir zot, napa pou kapav donn ogmantasion dan Basic Retirement Pension. Zot ti dir ou, si pou fer li, pou bizin ogmant TVA. Apre ki'nn arive, nou'nn montre ou ki nou, nou'nn gard nou parol e okenn tax pa'nn bizin ogmante. Bannla inn al konteste devan Privy Council dan Langleter, silvouple. Inn vinn dir ki mwa ek mo gouvernman, nou'nn fer enn bribe elektoral kan nou'nn donn ogmantasion dan pansion. Ki li ve dir sa? Bribe elektoral, ki li ve dir? Li ve dir ki li ilegal. Li ve dir ki zot pe dir pa ti kapav donn ogmantasion dan pansion. Erezman, nou, nou kone nou ti konfian. Me lakour Privy Council inn fou zot deor. Imazine, imazine ki so konsekans ti pou ete pou zot, bann gran dimoun ek bann zanfan. E la, la, mo donn ou enn prev. Mo donn ou enn prev konkre. Nou pa vinn koz dan ler, nou. Mo donn zot enn prev konkre ki travayis MMM, zot touzour kont ogmantasion pansion. Misie Arvin Boolell, li pa ninport kisannla. Li pa ninport kisannla, parski li enn de bann dirizan di Parti Travayis e de sa lalians la. Li mete lor so paz Facebook, li dir ou, kan mo ti anonse ki pou donn ogmantasion dan pansion, li dir ou sa gouvernman la pe fini Leta Providans. Li pe dir ou, an dot mo, ki pa ti bizin, ankor enn fwa, donn ogmantasion pansion pou nou bann gran dimoun. Ala laprev, li la. E kamarad Steve inn koze, seki pe fer lor konstriksion lakaz, inn donn bann sif. Mo pa pou al dan bann detay ankor, me kan ou konpare konbien lakaz nou'nn fini monte, e ziska lafin lane la, ena 1024 lakaz ankor pou al konplete ziska lafin lane. E sa, atann, atann, sa NHDC. Mintnan, zot kone nou'nn kree enn nouvo konpagni, NSLD. Li la aktielman an konstriksion, e pa pe blage, pa pe vann rev. Al gete dan tou sirkonskripsion, ou pou trouve lakaz pe monte, 8000 lakaz nou pou fini konstrir. E nou program, nou program, nou plan se 12 000 lakaz. E mo kapav dir zot la, nou deza pe travay lor proze pou al konstrir alavenir sa 4000 lakaz ki nou ti pran langazman la. Nou, get ki nou pe fer. E ou pe trouve ek ou lizie. Me ki ou'nn sibir avek gouvernman travayis Navin Ramgoolam alepok? Tande, mo fer zot rapel, ou, nou pe fer lakaz pou bann ti dimoun, pou bann dimoun ki dan zot rev, zame kitfwa zot ti pou kapav gagn enn twa. Ramgoolam li, kan ou, ou pe fer zefor, ou pe fer sakrifis, e nou kone lepep Moris, nou konn zot kiltir, nou kone ki manier zot ramas sou par sou pou kapav resi gagn enn twa. Li, li ti met National Residential Property Tax. Li dekouraz ou ankor, li tir kas ar ou. E sa kas ki ou ti pe ramase dan labank la, pou bann proze zisteman kouma konstrir enn lakaz, oubien azout enn ti bout, enn lasam, oubien al koul enn dal. Bann malere, papa. Li ti met enn tax lor lintere ki ou gagne kan ou gard ou lamone dan labank. Ala, ou bizin konpare, ala ki zot politik ete, e get nou, nou politik ete. Nou, nou pe soutenir lafami, e zame finn ena okenn gouvernman ki'nn donn otan soutien finansie direk, silvouple. Enn zanfan ne ziska li gagn 3 an, gouvernman toulemwa donn so paran 2000 roupi par mwa. Ki lopozision ki pou dir, sa pa pe ed lafami pou konbat linflasion la? Aster, seki Ramgoolam zame inn kapav fer, nou, nou finn touzour dir, ledikasion, li enn de bann priyorite de mo gouvernman. E premie fwa la, inn fini rant an viger, mazorite lekol pre-primer inn fini vinn gratwi. Me la, li pa enn lekonomi la? E mo fier, ankor enn fwa mo fier, ki sa gouvernman la ki'nn fer liniversite piblik vinn gratis ankor. Aster, rapel bien, rapel bien ki Ramgoolam ti fer. Nou, kan nou kit pouvwar, nou ti donn sibsid pou bann zanfan ki al konpoz senior ek HSC. Enn lamone sa, plizier milie de roupi. E ou realize, si enn zanfan inn travay bien, inn gagn bon rezilta, e li ena tou so sans pou kontigne fer so letid senior, HSC e apre iniversiter, zis lakoz kelke milie de roupi, so paran pa kapav peye e so lavenir fini aret lamem, li bizin al fer otre soz. Ramgoolam ti aboli sibsid lor SC ek HSC. Nou, nou'nn retablir li, nou'nn retablir li pou tou zanfan. Aster la, bann zenn ki gagn 18 an, la osi nou dir, enn soulazman pou lafami, pou so bann paran, nou donn li enn one-off grant de 20 000 roupi. E nou pa pe zis soutenir bann fami kan nou pe donn bann finans direk. Nou oule ki dan nou pei nou ena enn sosiete ki ena enn sertenn prinsip, ena enn sertenn moralite, ena bann valer ki nou bann gran dimoun, kan zot ti vinn dan sa pei la, zot inn amene avek boukou lalit, inn resi prezerve. Se poukwa mo gouvernman pe fer ki zame okenn gouvernman inn fer pou soutenir lalang, pou soutenir kiltir, pou soutenir relizion, e tou relizion regilierman, sibsid inn ogmante, e pou le ki zisteman sa bann valer la kontigne perpetie. E nou rekonet travay ki bann organizasion sosiokiltirel e non gouvernmantal pe fer. Nou, kouma inn dir taler la Alan, dan bann lavil, pou soutenir zisteman bann dimoun, ankor enn fwa, pou zot resi gagn enn twa. Si ou ena enn lakaz prinsipal, nou finn aboli sa tax minisipal la pou zot. E tousala, tousala nou pe resi fer, malgre nou finn pas par bann moman, mo bizin dir, san presedan. Zame, e mo koz sou koreksion tou nou bann gran dimoun ki la, zame Moris e lemond inn fer fas avek enn sitiasion, avek enn viris kouma COVID-19. Mo pa pou al dan bann detay, inn dir avan mwa, me selman 85, plis ki 85 miliar roupi sa gouvernman la inn depanse pou soutenir laklas travayer, pou soutenir bann konpagni, pou soutenir bann petit e mwayenn antrepriz, pou soutenir lepep. E mo fier, mo fier. Ou kone, pa zis nou ki bizin koze. Lorganizasion Mondial de la Sante inn dir Moris enn veritab lexanp lamanier ki nou'nn fer fas a COVID-19. Labank Mondial inn dir nou enn de bann rar pei ki'nn donn otan de soutien finansie a lapopilasion. Me ankor enn fwa, ankor enn fwa, nek imazine, nek imazine, mo nek dir zot imazine si Ramgoolam ti Premie Minis sa lepok la. Ou kone ki, me mo donn ou prev ki limem li'nn fer. Ou rapel zot ti pe fer kanpagn, zot ti pe dir ou, nou pa pe fer bien nou. Zot ti pe fer enn kanpagn kont vaksin. Zot ti pli kone. Telman li pli kone, li'nn bez Covid limem, papa. Par so linpridans, par so neglizans. E mo bizin dir, mwa, nou gouvernman, nou fier, nou finn sov so lavi, sa boug la. E ou rapel ki manier Shakeel Mohamed, ki manier ti pe rod mont enn parti lapopilasion kan ti fer lockdown. Nou ti fer lockdown e li'nn peyan sa lockdown la, li'nn sov lavi boukou dimoun. Me kan nou, nou ti fer lockdown, li ti vinn kritike, li ti pe dir, "Be Pravind Jugnauth, Premie Minis, li lakoz li krwar li ena manze dan so lakaz, li ti pe dir bann dimoun ale al defons bann supermarket, bann laboutik." Sa kalite dimoun dan lopozision. E sa boug la, mo dir ou, sa enn de bann pli gran pwazon ki ena sa dan lopozision. Enn de bann pli gran pwazon. Apart so kominal ki li ete, me li rod alim dife partou. Li, avek so kolistie Ehsan Juman. Pa pou al koz lor zot zordi ankor plis. Me lekonomi ti azenou. E mo koz laverite, mo'nn dir sa moman la, sa lepok la, lekonomi ti azenou. Me get zordi, get ki manier sa bann mezir ki nou'nn pran la, get ki manier finn ena repriz dan tou sekter. Bann konpagni ki ti pou al ferme, pe releve. Mo pa dir ou pena problem, ena problem, wi. Me get ki manier zot pe releve, e mwa, mo kapav dir zot, lamanier ki nou pou kontign travay, nou pou fer sa bann konpagni la vinn bann fleron e ankor enn fwa, fer lafierte de nou pei. Donk, ou trouve, zot pe trouve devlopman ki sa gouvernman la finn amene, li san presedan. An term d'infrastriktir, mo pa bizin al enimer tou, dan sekter lasante, health centres, Mediclinic, nouvo lopital dan Flacq, nouvo lopital kanser pou al inogire sa osi biento, nouvo laboratwar pou fer bann tes pli avanse, nouvo antrepo pou stokaz bann medikaman. E ansam, kan nou pe koz lasante, mo touzour met boukou lanfaz lor aktivite fizik e spor. Gete konbien bann zimnaz pe fer atraver lepei, bann soccer, bann mini football pitch, bann konplex sportif, bann parkour de sante, bann parkour de lwazir. Get sa bizou ki nou'nn fer dan Côte d'Or la. E les mo dir, les mo dir, ti pe kritike, ti pe kritike, ti pe dir lelefan blan. E mo poz zot lakestion. Zordi, nou finn ena enn delegasion sorti Langleter, bann sportif sorti Langleter. Inn vinn fer zot training isi dan Côte d'Or. Zot pou al partisip dan Zwe Olinpik a Paris la. Hein? Etranze, etranze pe rekonet nou infrastriktir. E mo pa pou koz long lor la ankor, me larout, pourkwa ena bann kamarad ki mo abitie zwenn detanzantan, zot dir mwa larout, zot perdi, nepli kone kot pou pase. Sa kantite larout pe konstrir la. Pon! E ou la? Ramgoolam vinn deklar piti ki pa pou li. Li vinn dir ou, li vinn dir ou sa Anirudh Jugnauth Bridge, se so proze sa. E, okip to zanfan. E dan lopozision la, dan lopozision, mo pou dir enn zafer. Ou kone kan, e mo pa pe koz sa an mal, hein, mo pe koz sa an bien. Kan ou fer zanfan, ou bizin okip ou zanfan, ou ena enn responsabilite. E konbien parmi zot laba, ou pou tande, ou pou tande apre la. Me les mo dir enn mo lor sanzman klimatik osi. Parski sanzman klimatik pe afekte lemond antie. Nou pe trouve zordi, mo pa pou mansione, nou get televizion, nou ena bann senn sateliter, nou trouve deor, lezot pei, Langleter, Lafrans, Lalmagn, Lasinn, la dan Brezil, dan Kenya, nou pe trouve Dubai. Dubai, bann Arab ti priye, dir, "E, fer nou gagn lapli." Beze sa kou la, zot pe priye, zot dir, "Aret fer gagn lapli." Dan Libi, ou'nn trouv sa bann inondasion la. Kifer? Nou pa kapav blam sa bann pei la. Nou pa kapav blam sa bann gouvernman la. Parski zordi, boukou lapli pe tom dan tigit letan, dan sertin landrwa presi. Evidaman, ou konstrir drin, ale, nou pe konstrir drin. Me pli gro larivier ki deza existe pa pe kapav fer delo ale, pa pe kapav evakie bann delo. Me nou bizin fer fas. E isi Moris, nou pa enn exsepsion, nou pe fer fas. E sa bann la, Ramgoolam pena okenn leson pou donn nou lor la. Parski lor zot konsians, lor zot konsians an 2008, ou rapel kan enn zanfan ti nwaye, ou rapel ki zot ti vinn dir, zot pena respe mem pou douler a enn fami, zot vinn dir ou, enn sel zanfan lor komie etidian inn mor. Sa ti zot komanter. E an 2013, nou kone ki manier Port Louis, ankor enn fwa, ti gagn flash flood. Me la osi, zot ena lor zot konsians 11 mor. Me ou kone, zot koz la dan lopozision, bel bel koze zot koze. Zot koz konpansasion. Nou pe koz pou bann dimoun ki zot lakaz inn afekte. Zot pe koz konpansasion. Pou bann la, 11 dimoun perdi lavi, ou kone kot, ki sitiasion ete zordi? Sa bann dimoun la, zot ena zot kes ankor devan Lakour Siprem. Zot pe pourswiv. Zot ti rant enn kes sa lepok la pou pourswiv, pou kapav gagn konpansasion. Ala Ramgoolam, zordi dan lopozision. Mo krwar pli mo pe koze, mo trouv pli lafoul pe grandi, papa. Ouf! Dimoun ankor pe vini. Get sa! Get sa! Sa sime la inn ranpli net, net. Devan mwa ti'nn fini ranpli. La, zot pe dir mwa, zot pe dir mwa inn ariv, inn depas lagar, ansien lagar laba. Get akote isi. Zot pa pou trouve, get akote isi. Lepep avek nou. Aster, aster, les mo pou koz lor bann zafer ki osi inportan. Lopozision inn dir, e tou dimoun pe trouve, enn lopozision demagozik, pe naze dan mansonz. Zot pret a tou, bann manter, e zot profit maler dimoun pou zot fer politik. Si zot kapav fer politik lor kadav dimoun, ou kone, zot inn mem gat limaz nou pei kan zot inn al atak l-Electoral Commissioner, Misie Irfan Rahman. Zot inn al atak Yusuf Abubakar, le prezidan de Electoral Boundaries Commission. Bann institision ki rekoni pa selman dan Lafrik, dan lemond, pou ki zot inn aport zot kontribision pou ki ena enn demokrasi e eleksion fer kouma bizin. Sa bann la, zot zis swaf pouvwar. Kouma inn dir avan mwa, zot ena enn sel program. Zot program se zis tir mwa. Samem tou. Samem zot program. E ou kone ki zot slogan? Sov pei. Zot lalians ki zot ti koumanse, zot pa'nn kapav sove, papa. Hein? Dan lopozision, zot pa kapav sov zot lalians. Me les mo dir, Ekout, ekout mwa bien, ekout mwa bien. Mo pou dir ou ki zot reprezante. Sa lalians la inn gangrene avek mafia ladrog. Pa bliye, Navin Ramgoolam, preske 10 an ti dan gouvernman, refiz met enn komision danket lor ladrog. Nou, nou'nn fer li. E lagrann mazorite de bann rekomandasion inn fini aplike. Dan zot lantouraz, ou kone bann dimoun kouma Ashish Dayal, ki ti pros avek Parti Travayis, zordi pe kraze dan prizon, 40 bann ane inn al dan prizon. Akil Bissessar nou'nn trouve, Vimen Sabapati nou'nn trouve, Mike Ken nou'nn trouve. Lalis la long, me selman MMM inn kontamine, papa. Ou gagn depite Reza Uteem. Ou rapel, ti ena enn etranze, enn Slovak, ti apel Peter Uricek. Letan li ti vinn dan pei, nou pa ti kone sa lepok la. Al dekouver ki li enn gran kriminel, enn gran trafikan ladrog. E mo pran dispozision pou fer donn li a lotorite slovak, silvouple. Bann la pran enn avion pou vinn rod li isi. Misie Reza Uteem defann li dan parlman. Misie Reza Uteem atak mwa, dir ki mo pe fer, ti bizin les sa boug la lamem. Sa misie la, li ti rant enn kes Lakour Siprem. Li perdi. Parski evidaman, nou kone, e Lakour, avek zistis, dan lazistis, inn fou li deor. La, sa boug la, li pe kraze, li'nn fini kondane 22 an prizon dan Slovaki. Ala ki kalite dimoun zot defann. E la, zot pou touzour defann mafia ladrog. Mo donn ou enn lot prev ankor, enn rekomandasion de komision danket, se bizin fer anrezistre sak bann SIM card. Pou ki dime, parski inn trouve, ena bann mafia, bann trafikan, zot pe servi telefonn kominikasion pou fer zot tranzaksion, zot biznes. E nou pe aplik sa rekomandasion la. Kan nou pe aplik sa, ou'nn trouve ki manier zot pe rod mont dimoun avek tou sort kalite demagozi, pe dir swadizan mo pou al fer espionaz. Espionaz. Ou kone, sa nou'nn deza tande sa. Ti ena enn Maharaja ti pe koz parey dan lepase, mo pou al fer espionaz. Kot li Maharaja? E les mo dir enn mo lor li. Mo tann dir la, Maharaja pe al fer bann video pou al atak mwa la, pou al atak mo madam, pou al atak mo fami, avek zot bann salte. Me mwa, mo pa koz dan vid, mwa. Mo dir Maharaja, mo'nn poz li kestion. Mo'nn poz li kestion, eski li ena kont banker aletranze? Zordi mo kapav dir ou ki kote? Dan Dubai. Dan Dubai. Li ek so madam. Dir nou aster, olie to al fer video, fer video, vinn explik lepep komie kas to ena dan sa bann kont la. Fer video, dir kouma to'nn gagn par miliar, pa milion, par miliar. Dir, lerla les li vini. Li ti vinn lor radio, li ti vinn lor radio, li ti dir li pena kont deor. Mo pou eklat li pli divan. Safe City, samem lopozision. Ou rapel ki manier zot ti pe koze kont Safe City? Sa proze la, tou kalite kalomni ti ena lor Safe City. Get zordi Safe City, zordi dimoun pe dimande, pe dir fer instal kamera dan mo sime lot kote, papa. La, ou kone ki zot pe anonse laba la, dan Port Louis? Zot pe anonse ki zot pou aboli l'ADSU. Zot pe anonse ki zot pou aboli sa lalwa ki nou'nn fini vote e ki pe rant an viger, Financial Crime Commission, pou konbat lamafia, pou konbat koripsion, pou konbat blansiman larzan. Alor, avan mo vinn lor Ramgoolam, les mo dir, dan gouvernman Ramgoolam, zame limoralite ti ariv a so some. Parski mo touzour dir, lexanp vien d'en haut. Si lao la mem imoral, be ki pou ariv leres? Be ou rapel, ou rapel, pov nou bann tifi, bann zenn fi, bann madam ki ti pe rod enn travay. Ou kone, sa lepok la, ti pe al fer interview dan kanpman Albion. Eski ou pou aksepte sa, ou? Ou pou aksepte? Ou pou aksepte ki enn Premie Minis vini e rod abiz de ou tifi, de ou madam, de ou ser? Eski ou le enn Premie Minis vini pou gagn metres agogo e pou kapav donn faver a bann metres? E lor la, li dir ou, mo ena klas. Li ena klas, li, pou fer sa. E metres gagn bate, silvouple. Eski madam, misie pou aksepte si enn Premie Minis pou vini pou servi violans kont madam? Sa osi mo dir, sa osi mo dir lopozision, enn ti pasians, zot pou trouve prev alapwi ki manier finn azir dan lepase. E ou kone kouma li tret madam. Dayer, kan enn fwa dan enn miting, mikro pa ti pe marse, li apel madam, enn mo vilger, mo pa pou kapav repete, li dir, "Epi, epe." Aster, les nou vinn lor so mas pou tonbe. Deza, ou'nn trouve lor kof-for 230 milion roupi. E pou enn fwa, mo dakor ek Paul Bérenger lor seki li ti dir. Paul Bérenger, dan lepase, ti dir, kan Parti Travayis vinn o pouvwar, lindistri ki pli devlope, se lindistri koripsion, lindistri kokin. Pou enn fwa, mo dakor ek Paul Bérenger. 230 milion roupi dan kof-for. Ziska zordi, li pa ankor dir kouma inn gagn sa larzan la. Eski larzan koripsion sa? Larzan inn kokin? Larzan inn gagn bribe? Eski lamone dite sa? Eski komision sa? Lor la, ena 3 milion dolar plastifie. E mo kapav dir zot, sa 3 milion dolar la, li pa sorti dan okenn labank komersial, ni dan Labank Santral isi dan Moris. Li sorti dan labank aletranze e zame finn met an sirkilasion sa. Dir nou, dir nou, Navin Ramgoolam, lepep ena drwa a enn explikasion. 3 milion dolar, kouma to finn gagne? Ki kalite larzan sa? Aster mo pou poz enn kestion. E mo pou poz enn kestion, mo espere zot pe tann nou la. Port Louis pe tann nou la. Zot kapav pe gagn sok laba, me zot pe tande. Aster, dir nou ki sa politisien ki'nn bez lamone lor kontra ki finn done dan Moris a enn konpagni e ki'nn gard so larzan dan enn labank deor. Inn kasiet so larzan deor. Dir nou ki sa politisien de lopozision ki pa finn respekte lalwa e ki finn fer frod. Dir nou komie kas ena. Deziem kestion sa, hein? Trwaziem kestion. Dir nou ki sa bann politisien, e mo pe dir bann, mo met lanfaz, ki sa bann politisien ki pe rod fer nou laleson zordi, me ki zot mem zot pa'nn respekte lalwa e zot pe kasiet zot bann dibien. Mo kapav dir ou, gouvernman Travayis, inn bwar disan sa pei la. Gouvernman travayis sinboliz kokin, sinboliz frod. E zot pou dir ou, zot ena klas. Lakoz sa, lakoz sa, mo dir ou enn zafer. Zot slogan dir, "Sov pei." Non, zot slogan pe dir, "Sov zotmem." Sov zotmem, parski kan zot mas, tou zot mas pou fini tonbe. Lerla, mo pe dir ou, ena pa pou kapav montre figir, pou bizin al kasiet figir laba. Nou, nou kontigne nou travay. Li vre, se dernie lane nou manda, me nou travay kontigne, nou pa arete nou. E zot kone ki manier, avek mwa, ek mo bann kamarad dan gouvernman, ki manier nou ena enn disiplinn de travay. La, nou anplin preparasion enn bidze. Le bidze pou prezante biento. E ou pou trouve, nou pou kontigne amenn devlopman dan pei. Nou pou kontigne ena proze. Lakoz sa, lakoz sa, kan mo get sa lafoul la zordi, kan mo get sa lafoul la zordi, mo dir enn gran mersi a lepep. Gran mersi a bann travayer ki kone ki sa gouvernman la pe fer pou zot. Mo dir enn gran mersi a tou bann solda e tou bann manm du MSM, Mouvman Liberater, Mouvman Patriotik, Platform Militan. Mo dir enn gran mersi a lekip ki finn travay, tou sa bann kamarad, ikonpri lekip de Centrest pou sa miting la vinn enn mari sikse. Mo dir mersi a kamarad Ivan e sirtou enn mersi spesial parski mem dan sitiasion ki nou finn trouv nou, kamarad Ivan inn res sinser, inn res fidel, li finn res sinser a so konviksion. Mo dir mersi, kamarad Alan Ganoo, pou sa manier ki nou pe travay ansam la. Mo dir mersi, kamarad Steve Obeegadoo, parski nou travay veritableman kouma bann vre militan. E mo ena sa a tit personel, mo ena, e mo dir li piblikman, mo ena enn gran mersi pou mo fami, pou mo bann zanfan, pou mo madam. E ou trouv zot, ou trouv zot, sertin, pa selman lopozision, li malere pou dir, avek konplisite de sertin zournalis, atak mo madam. Be selman mo dir zot enn zafer, mo madam fer zot tranble. Lavenir sa pei la e lapopilasion, li isi avek sa gouvernman la. Anou avanse ansam, pli for ansam. Mersi.